Shalom, salam tamu mali suluk solanasang ulendui renungan harian Toraya Alo Senin tanggal 20 bulan 5 tahun 2020 napa. Lante melambi totemo suluk solanasang latarangi sia latananung tu sang tanka dalam mesurak madatun na puang matua mai komi solanasang anta tukku ta penoluan kali talangan puang totuman pata ta masambayang. Opuang ambe mamaselan suruga lante melambi totemo opuang rampokan sipulung rampokan mati kalemi opuang umpalaku pak tunduam mi belan nayate kada maseromi opuang laki basa sia laki nanung melakukan mati kalemi opuang ami maturu-turu mika maseikan anna anta akan puang pena masallo den no pak nayate kadami opuang la masero tama pak perangingki sia titanan melo tama mata pa perangingki sia penangki mas solanasang kan opuang. Totemo sadiamo kan tula umbase tu kadami lansangan na puang ki puang Yesu ki mas sambayang. Amin. Sulu solanasang ya tu kadan na puang matua lante melambi totemo tu ladi pak perangian iamo tu lamai bunga na surat na Rasul Paulus lakoto Korintus pasal 22 angka apa saya laku angka 10 misa. Nia tu laku pak perangian nia mo tu angka misa saya laku angka anan. Na kuatu kadan na puang matua dio na pak kamase mempena. Kamu silukku ya tu pak kamase mempena tak ikupurai kita emiisan nih. Misan kumo ya tu mikapere pa mangka mo komi direnden lako diata mamang susi tu kana solami. Ia mo to angku pamanasang komi kumua mintu na tu toma kada-kada tete dio penan na puang matua ta emisa tu umpokade kumua tampak roh putu Yesu. Sia tak du kami sa umpokade kumua puang tu Yesu. Sangadin na tete dio pi pena masallo. Mak rupa-rupa tu pak kamase di peserongan apa misa ari tu pena. Sia mak rupa-rupa tu toyan di paserongan apa misa ari tu puang. Sia mak rupa-rupa tu penggauran matoto apa misa ari tu kapenomban unnato i tu mintu nato lan lumintu tau. Amin kadan na puang. Sulu solanasang ya tu tema pak nanungan talan temelambi to temo ya mutu di kuampo kade mintu nato mintu na ato tu pena misa. Sulu solanasang mangka mo nasorongan puang tu kapaisanan lako mintu tahun na. Tu di papa susidio na mintu leson kale. Nala panganderan Rasul Paulus tu patun na si misa-misa leson. Kumuat tae bang misa atu leson kale lalosong ana leson kale senga. Belanda pantan den nasang patun na siya pada nasang angga na. Susidu kamotolan kombongan kumua mintu tau pantan den nasang mo serong na dio na pak kamase mempena lu dio may pena masallo tu pantan patu patun na situru pak kamase tu di serongan ni. Sulu solanasang susin na mo tu di kuaden pira-pira tau di ben kapaisanan dio na ombengan pak pangadaran na dendu ka tu tau matipa untundui to senga alan pengkarangan. Den tu di ben kakinan umpokade tulana pomelona to Buddha. Den du ka tu manarang undampi tolan kamalaman batang kali. Mintu na te pak kamasi ate sulu solanasang na sorongan puang di kuah na sama toto-toto na tu kasipulungan na to maapatongan. Ya moto anna sipatu lama nasa kumot ta iya tau la abilosong anna to senga belana ya tu mak rupa-rupa uluan na pak kamase pada nasa angga na siya pantan den nasang pempatuan na. Kita ritorotolino nene usukaran ni kumua den bitti siya kapua den sidi siya Buddha den tumanduk yang gak na ya tu senga na. Sulu solanasang tu nakamase puang matua sipatu la tontong di pamanasa tu kasianggaran lako padanta ondong pitu kita disabu to sang dunduan pindan to sang ngirusan gori-gori lan kombongan sallo na puang. Pena ya tu
Pak kamase dio kaleta da na mendadi kamadoan pena sangadin na la diangkaran lan kasianggaran sia kasih kamayan si sola padanta. Sulo sola nasang rongko moki anna kamasian ki puang pak kamase anna dipake umpana tak kasiulangan matoto si sola padanta. Bela nami sari dinai melaka ia motu sang batang kale lan Kristus. Amin. Ta tole mas sambayang. O puang ambek mamase lan suruga kurre sumanga puang te kadami pura mo kirangi mas solanasang kan siya pura mo kilesang. O puang pamatoto kan solanasang anna deno pa niya te kadami tontong kipugaw ulan mintu sulapa katuangki. Kukurre sumanga tu mintu na pa kamase diulu kaleki tumang kami serongan lako kami. Tundikan o puang tu tontong lan umpogoy ilan mintu sulapa katuangki. Lante melambi totemo mangandokan mati kalemi o puang umpalaku pa tunduami mianta kan lante alo laki patulako si solangkan o puang mi pasikambela kan jo memintu na bala kasanggangan sanda petoba siya mintu na kara-kara lido tula bisa lampasoso kapatonganan ki mati kalemi pagari tu sala budangki o puang nasambayangkan umpotete sangan na puang ki puang Yesu. Amin. Sulo salanasang rampo mo inde totu pa nanunganta kasi pulunganta lan temelambi totemo ulendui renungan harian toraya. Salama mengkarang salama lako kita mintu salanasang ki puang tontong umpas sakiki. Shalom.